Al makna uti makna ini min aina saking bisa atau tahrimu apa haram. Fa'in kana mongko tahrim 3000 pura saking arah lanang. Bagian itu juga mongko dikabiane lanang haram. Awil unusati utawa keharaman sangka arah wedok. Ya bagian ulinat mongko sekabiane wedhus wedok yo haram. Awis timali rohim utawa haram itu krana percampuran rahim. Ya fadzal jani mongko te wedhus lanang wedok haram, kambing lanang wedok itu haram. Terus famin aina mongko saking di atas itu tetas menurut tempatnya. Wal istiqamu di istiqam melingkari krana ngingkari ketentuan. Wa minal ibili lan saking unta isnaini ana loro, wa minal bakori lan saking sapi isnaini ana loro. Kul ngucap sira Muhammad zakara ini ana to kewan lanang loro haram ngaramno sapa Allah. Amil unsayeni to wedok loro. Amma stamalat utawa kewan ingkang mengku ali ing atase ma apa arhamul unsayen apa rahime kewan loro napa wadon loro. Ampun tum syuhada bal akun tum syuhada ana sira kabeh syuhada nyekseni kabeh kuduran tegese wong sing hadir kabeh personalikane maksiatno tum ing sira kabeh sapa Allah dihal tahrim lan ikilah keharaman tamat tumangka iktimat sira kabeh tamat tumangka iktimat sira kabeh tetanggenan gawe sandaran gawe ketentuan sira kabeh dari ing kono ikilah haram la ora balantum balik di sira kabeh kali guna iku goro kabeh hingga ikilah tahrim. Faman azlamu mimman iftara ala qaida Sama mongko te sapa la ahad iku ora ono siji azlamu ingkang wirdolim iman tinimbang wong. Iftara kan gawe-gawe sapa man ala wa ing atase Allah kajikan ing kedustaan didarika kan mongkon-mongkon takdir. Liu jila supaya nyesatno sapa man anata ing manusa biwiri ilmen lan tanpa pengetahuan. Inna buhat atamna Allah la yahdi wa nujuna sapa wa al-qauman zalimin ing kaum sing zalim. Kul ngucap sira Muhammad la ajdu ora metuhi ingsun. Fima ing dalam perkara ukhia kang den wahyana apa ma ila yang maring ingsun. Aku iki ora tau metuhi barang sing diwahyana ning aku, sean ing perkara. Muharraman ingkang den haram. Ala to imin ing atase wong sing mangan, yat amuhu ingkang bakal mangan sapa to ing ikilah sek. Kabeh barang sing diwahyana ning aku iku kabeh halal kanggo sing mangan. Illa ayakuna kecuali yen to ana pikilah sing muharraman iku maitatan iku gadang dia ibata. Maitatan ku gadang binas diwa pikir aten lan nggen pikir abdur imatah tania. Dadi illa ayakuna maitatun sebagian kira illa antaku namaitatun. Au damam masuhan utawa gedhe sing mengalir. Alilan dikese kedah sing asline mengalir dihilang iberi iklan berbeda dengan sail. Kalka dikene ati wa tikhalilan lempo. Niku lha lempo nek ijo mana lempo. Awalah makin diri utawa daginge celeng. Daginge celeng. Faina gumongko sak temne iki kabeh rupane napa darah utawi daginge celeng urip niku barang sing haram, haram untuk haram. Termasuk haram meneh au illa ayakuna fiskon utawa kewan iku merupakan kewan sing fiskon sing fasik maksudnya fasik budi uhilla den sembelih apa kewan li ghairillah krana nama liyane apa bihi uhilla li ghairillah bihi kelawan ikilah kewan utawi dipersembahkan liyane apa atau disembah nganggo nama liyane apa. Zikira seden ibu hati seden sebelah kewan alas miwi ing atase nama liyane apa. Paman mongko disapane wong utur rugi peksa sapa manila sing maring perkara mimma ing perkara. Zikira kan disebut apa mah. Fakala mongko mangan sapa wong ing ora bagi hale ora lanjut. Wala atin lan ora ngliwati batas.
Wa rabbal wala atin. Fa inna rabbaka mongko sak temene pangeran sira, fa inna rabbaka mongko sak temene pangeran sira wa furud dat sing akeh nyepurane lagu maring man. Nyepura mak ing perkara akalan kamangan sapa man. Rohi muntur akeh walasi dihi kelawan ikilah man sing wa rabbal wala atin. Niki sing mazhab Syafi'i. Wa yuhaqu lan dipadakno bimaklan perkara dikira kang disebut apa mak sunnah iklan sunnah. Apa kullu dinabin saben-saben sing duweni siung minasiba saking kewan sing galak, kewan-kewan sing buah. Wa mislabin lan sing duweni cucuk cakar kuat niku mislab niku. Minato ini saking jenis gurungan jenis manuk. Pun kula terangno napa. Iki menyangkut mitos. Pun kula terangno singkat dengan apa sejarah mitos ya. Niki terkait kalian tradisi sesaji. Jadi kalau orang Arab dulu itu Arab niku Arab ini di tradisi lomo, di tradisi sakok lomo. Lomane niku kangge persembahan berhala. Misale gadah unta, nek wis di anak ketiga anake dikira berhala. Misale duwe sapi, nek wis kelahiran keempat atau ketiga dikira berhala. Lah dikira teng berhala niku asumsine dugaane niku dianggap ngekei pangeran. Nah, dianggap ngekei pangeran. Ini kados ini famaka ali syuraka in fala yasil ila wa maka lillah wa yasilu napa? Iya Rasulullah. Dan ini jadi pelajaran. Tapi apa-apa kanggo pangeran niku ujung-ujunge niku dipangan dhewe. Jadi Sadanatul Ka'bah, orang-orang sing rumah Ka'bah nakalan. Jadi sing kanggo pangeran kan dipilihno sing apik-apik. Tapi pangeran kan ora mangan ora melok dibuk. Ujung-ujunge sing entuk ya napa? Sadanatul Ka'bah iki tokoh-tokohe. Wis sedekah ning aku lillahi taala sing mangan tetep aku pangeran nang arep dibuk dhuwit. Ane kena muni Allah yo keliru. Mergo Allah tetep melok ora melok. Sing-singe makhluke sing doyan dhuwit, doyan daging, doyan. Ya itu jadi dia, termasuk apa? Jadi. Sebab itu dalam aturan-aturan syariat niku sampai saat ini misteri sampai nak ngaji fikih. Sekarang setelah tidak ada nabi, itu bagiannya nabi diberikan siapa? Misalnya menyangkut ghanimah, menyangkut faid. Terus istilah falillahi walir rasul itu yang untuk Allah itu dikasihkan siapa? Misalnya menyangkut ghanimah, faid, falillahi walir. Karena Allah itu tidak mengambil. Yang menentukan adalah tokoh-tokoh yang mengatasnamakan Allah. Misalnya orang Islam ya kiai, orang Kristen ya pendeta, dan sebagainya. Ini Yahudi rabi-rabi ini yang menentukan hukum. Nah pertanyaannya pangeran, kenapa? Misalnya sing dipilih nak kewan lanang, sing dipersembahno kanggo berhala, itu haram disembelih, haram ditumpahi, haram disentuh. Ini disebut maja'alallahu min bakhiratin wala saibati wala wasilati wala ham. Itu selalu ada mitos-mitos nonton. Tali yang India wedi sapi, wong Islam santri wedi kucing. Lha mulai riyen wonten mitos-mitos nonton. Nabi te ireng mulut dadi jimat. Lalu takokane pangeran, apa betul itu bisa diistinadkan, bisa diatasnamakan Allah? Nabi'uni bi ilmin in kuntum napa? Sotihin. Apa betul klaim-klaim itu benar-benar diri dari Allah? Karena itu tadi ciri utama agama. Niku kabeh di atas nama Allah. Dan itu riskan karena Allah itu tidak tersentuh. Itu riskan karena Allah tidak tersentuh. Sebab itu kafir-kafir jahiliyah niku muni Allah sami mawon. Ini yang harus diketahui santri, kafir jahiliyah itu kalau ragu ini takut dengan Allah. Sebab itu wonten ayat yang kafir ketika ragu Muhammad itu sing bener apa sing salah. Orang-orang kafir itu tawasul di astari Ka'bah, jadi pakaiane Ka'bah, kiswa Ka'bah dicekel ya Abu Jahal. Ambek donga, ambek takok wa isqalu wa huma in kana hadza wal haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan minas. Ya Allah, ini Muhammad bawa ajaran baru.
Siapa yang benar di antara saya atau Muhammad? Kalau Muhammad yang benar, silahkan fa'amtir alaina hijaratan minat sama. Silahkan saya siksa ya Allah. Ya Allah yang didai istinad Abu Jahal ya Allah. Saat orang kafir ragu, sama nak jadi kiai bener Allah tak ngerti. Di sini isnad non Allah kena, di sini muni sedekah ning aku lillahi ta'ala ngopo pangan dhewe, tetep pangan dhewe. Bukan ini cerita ilmiah, mengira kalau melok. Sebab itu tiang-tiang kafir saat ragu nih Muhammad Nabi Taurat, niku istilah wong kafir lauma ta'tina billahi wal malaikati napa? Qabila. Mbok Muhammad kena ngaku nabi ku ya rene ngajak Allah. Ben Allah jadi seksi kuwi bener tau. Utawa ngajak malaikat. Sebab itu imajinasi manusia, cara bahasa kitab-kitab khoyali manusia itu sama. Malaikat sing cara Islam malaikat, cara kafir dia malaikat. Jadi orang kafir nak mamang lauma ta'dina billahi wal malaikat. Mereka juga nuntut ada kesaksian dari malaikat. Sebab itu terminologi kata malaikat itu tidak milik orang Islam. Orang-orang kafir nak memang nak kowe iku nabi tenan, gagal rene ngajak malaikat. Lalu dalam bayangan wong kafir malaikat itu siapa? Apa kayak sini kome-kome, nah setan digambar hijab urang, malaikat digambar putih serba. Tapi punya khayalinya sendiri, punya fantasinya sendiri. Allah ngoten, orang kafir juga punya fantasinya sendiri. Mana kafir Arab itu lucu, jadi dia meyakini Allah itu rasito, akeh. Tapi alasannya itu meregani pengiran. Kita akan dinasti kita kok iman. Wah, kowe menamuni Allah beda enggak dari Allah kudu. Orang kafir meyakini Allah, sama dengan salah paham. Orang kafir meyakini Allah. Jadi nak Allahmu kau apa? Amin gatin antidotin. Itu kau emas tak kau seloko, tak kau perak. Terus tiro jumlahnya. Jadi kan dinasti ya. Terus ayat kul huwallahu ahad. Allah itu sifat. Wah, itu aneh, mas. Urusan dunia ada pengiran mesti tok. Pengiran pirang-pirang kan mesti sukses. Kemudian pengiran apa? Sebab itu orang kafir itu gagal. Logika pengiran kita. Sampai ayat aja alal alihata ilahau wahidah. Innaha adalah syai'un apa? Ujar. Muhammad itu piye? Pengiran itu gagap sitok. Aja ala. Atau gawe sama Muhammad ala alihata. Pengiran ilahau wahidah. Pengiran nomor sitok piye? Urusan dunia ada. Pengiran mau apa? Sitok. Urusan apa? Pengirannya kudu apa? Ada. Inna hadalah syai'un jad. Wah kita Muhammad kok aneh. Urusan ada pengirannya mau apa? Tidak. Mulane wantola kal mala'u minhum animsu wasbiru ala alihatikum. Inna hadalah syai'un jad. Mulane wong kafir terus bikin gerakan. Ayo bikin gerakan. Bikin Tuhan sebanyak-banyaknya. Sebanyak urusan manusia. Akhirnya metodologi kafir sami kalian yang Cina. Ini angkat dewi-dewi. Urusan udan itu panitia dewe, urusan panas dewe, urusan keberuntungan ya ono dewe, urusan sial ya ono. Lah Islam itu melarang itu semua, harus tunggal yaitu semua kehendak Allah. Bahkan khairihi wa syarrihi napa? Karena Islam juga melawan ideologi Persia riyen, akidah Persia wonten ahruman yasdan. Jadi ada Tuhan kebaikan, ada Tuhan keburukan. Nah, wong Islam nganti mate sebenarnya bingung kan. Muni elek kersane Allah dari Allah nglarang elek. Muni kersane setan ana dualisme, ana rivalitas. Akan-akan anak saiki kaelekan luwe akeh berarti Tuhan setan luwe sukses. Wong nyatane pangeran kersane apik dunya sing apik mung sithik, elek pirang? Wong Islam atau ora pati paham lah kok ilmu khairi wa syarri napa? Ya, ini rapati paham, ya rapati paham, ini kiamat ya rapati paham. Sebab itu yang membedakan ahli sunnah dengan Mu'tazilah itu hal itu. Cara Mu'tazilah tidak mungkin kejelekan dikehendaki Allah. Bagaimana mungkin Allah menyuruh kebaikan sementara dia sendiri menghendaki kejelekan? Itu paradok. Nah, dari ahli sunnah, cek paradok luwe paradok meneh nek ana liyane pangeran ya kuwasa. Iku nganakno kejelek. Janggal ndak ono janggale kowe pangeran kudu sitok kabeh terjadi kudu kersane pangeran. Daripada kowe muni kersane setan malah kuwasa wong sing elek luwe
Jadi Tuhan tiap-tiap kan. Berarti asal-usulnya begini itu menyangkut akidah. Cara keyakinan yang kafir aja alal alihata ilahum wahid. Aja ala ana to gawe sapa Muhammad al alihata ing pira-pira pangeran. Digawe ilahan ing pangeran wahidan kan siji. Inna adalah sayun apa? Ujar. Ini aneh banget. Muhammad aneh banget urusan akeh pangerane mesti sitok. Terus wantola kalmala umin rum animsu wasbiru ala jihad. Wes saiki ayo gerakan gawe komunitas yang mempertahankan banyaknya Tuhan. Nah, ketika banyaknya Tuhan mereka terus berfantasi. Fantasi ana sing gawe Al-Uzza. Al-Uzza itu berhala jenenge Uzza sangka kata Al-Aziz, ini berhala agung. Al-Manat sangka kata Al-Mannan. Jadi oleh gawe berhala jenenge mirip-mirip pangeran Al-Manat, Al-Uzza. Karena mereka mengakui bahwa induk dari semua tetap Allah. Cuma Allah ini butuh tangan kaki sing iso mujudno tatanan alam ini. Cara wong Cina nggih dewa-dewi, dari wong Islam sing mari perkara wong Islam ya padha wae. Yakin Allah ya gawe malaikat. Iki malaikat pasti, malaikat damai, malaikat hujan. Ya perkara wong nek sing tukang ngirik dan iki jin kandhaya, tukang ini, iki tukang ini malah malaikat pirang-pirang wae. Sebab itu deh, makanya ini kalau cerita. Sebab itu dalam menyangkut akidah, ngendikan ulama-ulama, kowe nak kepengin takdir dalam akidah, kudu tahu dadi wali, kudu muka sapa. Nak ora tetep ra paham. Mergo piye wae agama mirip-mirip. Ketika Islam mengharamkan wong nyembah patung, mendekati patung, delalah Islam yo salat madhep Ka'bah yo watu. Mbok sembah yo musyrik, kowe ra madhep Ka'bah ra oleh. Madhep tetep watu. Jare wong kafir mulai nanya, jare anti watu, iki watu meneh. Masalah pakaian nggih ngoten, kowe coba serbanan yakil sunat, Abu Jahal coba. Pancen wong Arab gendho-gendho lah pakaiane napa? Kowe pakaian ihram merasa ibadah, gale lama gaya pakaiane pakaian ihram. Wong bodho pakaian apa gaya pakaian apa? Kowe ketunan kaji merasa sunat, rabi-rabi Yahudi nggak ketunan apa? Kaji. Wong mirip sedang. Umpamanya asal usul agama sitok. Inna hadhi ummatukum ummatam wahidah. Mulane pakaiannya mirip-mirip. Nah pakaiannya gale lama seperti yang Islam ihram. Wong Kristen pendeta-pendeta wis coba kan rawapet coba. Biasane gambar salib ke kalungan tasbih. Lah nek kowe ngrasa tasbih iku ngrasa sunat, delok film-film Cina, tasbih gudi. Ini ketenang, karena memang versi Quran itu indah haji umatku umatam. Nak masalah atribut pakaian itu mirip-mirip. Mulane kalau dadi kiai kon fanatik pakaian mboten purun. La yaumil kiamah gak gelem. Pakaian kembarane akeh. Ketunan kaya wong Yahudi. Coba kaya wong Kristen. Nganggo pakaian ihram kaya gale lama. Nganggo tasbih kaya bintang-bintang Pauling. Itu tadi, karena ketika Allah itu tidak tersentuh, kemudian orang punya khoyali. Khoyali itu bisa diwujudkan lewat gaya berhala sing personifikasi Tuhan cara sakniki. Wong sing digawe Lata, Uzza, malah cara wong kafir, cara wong Cina dadi dewa, cara wong Persia jadi Ahman dan yaitu dan Tuhan keburukan, Tuhan kejelekan dan sebagainya, penguasa kegelapan dan penguasa keterangan dan sebagainya, macam-macam. Sebab itu alamat iman itu termasuk iman dengan qadar khairihi wa syarrihi min Allah. Kenapa wa syarrihi min Allah? Karena lebih resiko lagi saat kamu meyakini syarrihi min ghairillah. Karena nanti akan lebih banyak Allah kalah karena syar lebih banyak. Mulai banyak cerita perdebatan ahli sunnah dengan Mu'tazilah. Ulama Waro'an Nahdiyah yang terkenal kader Thariqah Anusiyah. Di Imam Sanusi itu kan topnya ahli sunnah dalam berpikir tauhid itu yang jenis Imam Sanusi ya. Jadi pendiri ahli sunnah itu yang terkenal kan Abdul Hasan Al-Asy'ari sama Abu Mansur Al-Maturidi. Tapi kitab yang dipakai semua itu Imam Sanusi, Ummul Bara'in dan sebagainya. Itu ketika debat di Bengawan Nil ulama Waro'an rata-rata kan di Mesir. Itu nak debat itu sungi-sungi atau menang atau kalah. Anak pengiran tersama elek maksudnya. Ya maksudnya mergo dekne kuwasa.
Maksudnya tuh ngongkon ora elek, tapi dia ngersakno elek. Mesti terjadi wong kersane dia menangan. Ya mesti terjadi ya ben menangan to. Jadi Imam. Ya ben menang. Tapi itu janggal wong ngongkon kok ngarang. Maksudnya ngongkon apik, ora diparingi apik ora kate lho. Nah, kowe wis janggal menang. Tak kok ibu Imam Sanji. Lah kerajaan iki wae ya wae Allah. Lah sing mentokno ya Allah. Karena elek itu orang kersane Allah, izan yaqa'u fi mulkihi ma la yuridu. Berarti banyak sekali dalam kerajaan Allah terjadi apa yang di luar kendalinya. Izan yaqa'u fi mulkihi ma la yuridu. Kalau begitu banyak di kerajaan Allah ini banyak sesuatu yang terjadi di luar kehendak. Berarti dia gagal jadi Tuhan dong. Kalau banyak yang tidak terkendali. Akhirnya ya itu tadi. Ketika berpikir tentang Allah itu janggal. Kaji Nabi ngekei obat, ngekei syariat. Iku tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fil khaliq patah liku. Kowe ku nak mikir ning kejadiane apa, ning nggone makhluke apa. Luwih ringan aku mikir wong wedok ayu luwih ringan timbang ngotak ate Allah apa malah ngeri. Paling maksiat ngono tok nek mikir. Wala tafakkaru fil khaliq. Kamu jangan pernah berpikir menyangkut tentang khaliq. Pasnya Allah itu kayak patah liku kamu pasti akan rusak. Ya, kemudian terus ada syariat. Nah, syariat ini terus diabadikan oleh Rasulullah lewat waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibi. Lewat kalimat-kalimat yang abadi. Sing cara Quran wal baqiyatu sholihah. Misalnya begini. Bentaman dong nak wiridan ora roh gedhok-gedhok ora parep. Sebab itu terus nggih, wahdaniyah Allah itu terus dikawal pakai syariat. Ngene iku kita ten wiridan subhanallahi amma yasifun, subhanallahi amma yasifun, subhanallahi amma yasifun. Ta'ala wa an dzalika uluwan kabir. Ketika misteri Tuhan tidak terungkap, pasnya Allah itu kayak apa? Ketika misteri Tuhan tidak terungkap, wong Islam ben ora sesat diwarai syariat Nabi kon muni subhanallah, maha suci Allah. Maha suci dari semua tuduhan yang enggak benar. Maha suci dari semua asumsi yang tidak benar. Maha suci dari semua pemikiran atau dugaan yang tidak benar. Sebab itu istilahnya ya bagus saja. Subhanallah amma yasifun, subhanallah amma yusifun. Ta'ala wa an dzalika uluwan kabir. Nah, itu terus dipakai wiridan. Jadi sebetulnya wiridan subhanallah itu murni penegasan bahwa ketika persisnya Allah juga kita ketahui, kita akan yakin Allah itu suci dari semua yang kita sangka, yang mungkin. Itu terus terkenal yang akidah al-sunnah diterangno ma qatara bibalika fa wa bi khilafi dzalik. Nggih, sing cara Quran la kami pilih napa? Ma qatara bibalik fa wa bi khilafi dzalik. Apa yang terlintas dalam hati kamu tentang personifikasi Tuhan, Allah itu tidak begitu. Ane kan Nabi seneng nang wong Islam, bendo tidak mangan-mangan ning warung, guyu ngandang rokokan luwe seneng. Daripada dia berpikir secara filsafat, nah alam tinggal Allah, Allah dhewe sing gawe sapa. Dia terus pas wujud ku ambek sapa. Ya ora dia sahabat sing nakal, pas Allah wujud itu bareng sapa lagi Nabi. Ya Nabi yo dadi nabi yo gak karepe iki nggak dijawab. Karena Allah walase amaan. Ya Allah itu ana yo dhewean. Lah itu sampai sapa, dijawab dhewean sampai sapa. Ya berarti sing jarak dhewean lah kalau sulit piye. Ya akhirnya kita mengucapkan wal awalu wal akhiru wal zahiru nama. Kalau tak karang ini modal ya ora kejawab. Ya dhewe sing mati iku lagi kejawab. Mulane Quran itu misteri. Quran termasuk nyarana wong kulo wasrobu be namangan. Kulo minta ibadah marang nabung kowe iku nek iso sering mangan, sering guyon. Sementing kowe iku mengabadikan tauhid. Mulane dari Imam Ghazali, kalau saya takut sekali dalam hal ini. Imam Ghazali itu penentang berat ilmu filsafat karena trauma ilmu itu akan mengejar misteri Tuhan. Ini itu kasus buku-buku saat ini kan kata tuh misteri Tuhan, asal usul Tuhan. Ini itu semacam-macam sampai luwe apik wong percaya Allah sitok terus dene turu-turu mangan-mangan nganti mati. Luwe apik timbang dene berburu misteri napa? Tuhan. Ini kalau eling, sampai nak delok ning dunia intelektual ada history of God, ono Tuhan, tiada Tuhan kecil kecuali Tuhan apa? Sama ini eling trauma-trauma tragedi la ilaha illallah, tiada Tuhan kecil kecuali
Tuhan yang besar dan sebagainya. Mereka itu tadi, secara epistemologi istilah bahasa bisa dirunut. Misalnya Allah dari kata al-ilah. Allah dari kata al-ilah, al-ma'rifat. Ya Tuhan sejati. Lha jenenge persisnya siapa? Iku artinya mau pengiran doleh jenenge sapa? Ya Allah ya, ora bahasa Arab. Cara bahasa Jawa, Saryam Widi. Cara bahasa Yahudi Yahweh. Nah, cara bahasa Kristen Tuhan Bapa. Wah, soalnya perdebatan teologi nanti kiamat ya ora barbar. Sampai dia namanya yang tuh ya, anyar-anyarane Cak Nur dulu modern ya. Pas sepuh ya tobat. Gawe goro-goro dari layar lo tiada Tuhan di kecil kecuali apa? Tuhan, saya nggak kira apa? Besar kayak tragedi. Ya karena memang ya begitu. Cuma dalam ngaji ini jenengan kalau terang bahwa klaim tentang Allah itu tidak hanya milik kita. Wong kafir lah yang ngeklaim Allah. Sebab itu Abu Jahal yang muni lama ta'tina billah. Qulillahumma in kana hadza wal haqqu min wa iqalu Allahumma in kana hadza wal haqqu min. Malaikat juga begitu. Nah sebab itu agama itu mengawal ya supaya orang tidak sesat itu diwarai cara wiridan sing aman-aman wae. Iku muni subhanallah wa bihamdi. Subhanallah amma yasifun. Subhanallah amma yasifun. Ta'ala wa an dzalika uluwan kabir. Nak bar tarawih mau diwarai subuh dusur rabbuna wa rabbul malaikati napa? Pokoknya zat sing suci, zat yang tidak terbentuk. Jadi sing dimaksud Quran wa ja'alaha kalimatam baqiyatan. Yang abadi itu hanya kalimatam baqiyah. Wal baqiyatus sholihatu khairun inda rabbik. Sebab itu la ilaha illallah darani kalimatut tauhid, kalimatul ikhlas. Karena kalau intelektualnya itu ruwet. Mulane dari Kanjeng Nabi ngendikan la yazalu syaitan. Setan selalu godho manusa kon takok. Hadhil ardu khalaqaha Allah, bumi sing gawe Allah. Terus iki yo sing gawe Allah. Terus setan pada klimaknya takok, paman khalaqa Allah. Allah dhewe sing gawe Allah. Lah selalu sulit di. Nah, aku takok ngono dari Nabi Falyan tadi, kowe seleren tok bonus marung-marung tak bengak-bengok ta apa pokoke aja nyok-nyok lagi. Nah, ketika dari tadi. Nah, sekarang implementasi kehendak Allah di bumi kayak apa? Allah punya syariat. Nah, itu tadi versi orang kafir. Allah paling seneng mbek patung, personifikasi Tuhan. Nah, patungnya jenakno sing mirip-mirip. Allah Al-Aziz dijenakno Al-Uzza. Al-Manan dijenakno Al-Manan. Lah bentuke mirip meneh, Allah kan seneng Ka'bah. Jadi jejer Ka'bah. Nah, terus akhirnya jadi jejer Ka'bah. Bareng dijejer Ka'bah, patung kadung bentuke manusa, tak butuh mangan. Raine rai manusa kadung didesain dicangkem, tak butuh napa? Mangan. Akhirnya ana fantasi meneh digawekno sesat. Ya sesajen iki yo gak wedhus sing apik kaya unta sing apik. Nah wis apik diharamno wong cilik-cilik mangan. Nek kok mangan yo ujung-ujunge panitia. Ya, mulane anggere muni qaulillah ta'ala iki untung di panitia. Mudah-mudahan lillahi ta'ala sing untung to. Nah, sampeyan kali-kali anak. Kowe sedekah anggap ae ben aku gak kelaparan. Soalnya ta'ala ora urusanmu ta itu sedekah untung ning aku ben aku gak kelaparan. Oh, ora jelas. Paham? Jadi sampai saya ini paham bahwa asal usul itu panjang. Ya, sampai begini cerita Nabi Nuh bahwa personifikasi Tuhan itu dimulai era Nabi Nuh. Ini yang disebut waqalu la tadharunna wadda wala suwa'a wala yaghutha wa ya'uqa waqad adalluna kasih. Kalau nanti ngaji tentang budi-budi cerita, memang berhala patung itu paling sukses bikin kemusyrikan. Zaman Nabi Nuh, niku rungokno tenan. Zaman Nabi Nuh, niku tiang-tiang soleh, enggak musyrik maksudnya soleh, tidak musyrik. Tapi mereka ingin tetap menciptakan fantasi Tuhan. Fantasi Tuhan itu disimbolkan lewat patung. Akhirnya gawe patung Wadda, Suwa'a, wa Yahuda, wa Ya'uqa, wa Nasra, yang disebut Quran terus. Ketika Nabi Nuh juga, itu harus dihapus, dimusnahkan. Terus muni wa qalu la tadharunna wadda wa la suwa'a wa la yaghutha wa ya'uqa napa? Personifikasi Tuhan. Mulane Kanjeng Nabi ketika jadi nabi, patung ning pinggir Ka'bah itu sangat baik. Mulane Nabi ngambil patung gigi ya sampe. Sampai ngendikan wong sing nggawe patung disuwekso nganti to ngekek nyawa.
Kalau sampai belajar agama-agama dunia, Kristen paling sukses itu karena patung. Karena patung Yesus. Karena logika Kristen Trinitas itu janggal terus. Tuhan itu siapa? Masa betul Yesus itu Tuhan? Bunda Maria itu posisinya apa? Itu tidak jelas Trinitas. Tapi uang harus mlebu gereja. Roh Bunda Maria menimang Yesus. Mana nih harus? Pemenang bergabung sikil, malah nambah sakral. Jadi patung memang menyelamatkan betul. Artinya kalau masuk akal orang masuk akal, pokoknya orang yang disentuh, yang dicium, mari abadi. Mungkin kadang-kadang digudeng ke patung, termasuk yang mengabadikan kemusyrikan mergono patung. Gitu, sampai nak serap patung misalnya yang taman di suatu apa, gubabari kita tolak balak, gambari betoro kolong, gopol, sama mana, nak bawa perutol kupingnya ngamuk tenang. Sama mana buat culuk ya untuk balak tenang. Kadang wujud patung untuk orang arif mana ya? Jika karena adanya patung, itu orang hanya membayangkan kasih sayang Bunda Maria nih, yes. Orang sudah tidak menyoal secara ideologi intelektual bagaimana asal usul Yesus kok bisa dituhan. Betapa muhalnya seorang hamba manusia jadi itu wong baru kepatungannya itu. Dan patung ini yang mengabadikan ideologi dunia. Cina itu patung versi Cina biasa. Patung apa pakai duit ini kudu ngomong Cina ora wonten patung. Kristen itu patung. Dalam Islam tiang yang ngarang patung. Akhirnya kubah sebagai kubah. Oke, kubah apa kayak simbol itu sujud. Wong Islam ya sitok-tok patung itu tunggal Ka'bah. Ini buat sembah ora oleh. Sebab itu Kanjeng Nabi itu kok ora susah ngamek oleh gedeng patung. Karena patung itu menciptakan khoyali. Fantasinya manusia itu bisa membunuh tingkat rasionalitas. Malah ketika Musa Samiri pinter, wong tidak musyrik rakyat. Bergawe sanut Nabi Musa. Musa Samiri pinter, gawe sapi, sing menarik. Sapi komas menarik. Wong delok wis harus terpana udah jadi enggak berpikir. Baru wis muni wati iki patung mati tenan ana sapi. Lah pangeran ya apik kok ngene iku. Lah pangeran senengane ning jero barang sing apik-apik ngono. Kasil. Akhirnya wong nyembah napa? Anak sapi. Wong mati tadi iki. Enggak bisa dibayangkan gereja tanpa patung Yesus. Karena itu bisa, itu punya daya tarik betul. Orang itu lupa menyoal asal-usul Trinitas. Kepikirannya ngambung. Ya, kepengen. Ya, mau naik patung yang gue kadung gaya patung bedoro guru misalnya. Kepikirannya yuk, wah ini akhirnya kayak kembang gigi. Waduh, kalau gue dikeris. Keris itu nak buat delok pasti, ketok ya kena, buat tekuk ya kena, buat obong ya kobong, buat tekuk. Ini ada dikeris. Pikiranmu, akhirnya kayak kembang apa? Pasti nopo. Jadi ya malah memperparah kemusyrikan. Lah arah jahiliyah itu masih begitu. Personifikasi Tuhan ketika wis dipersonifikasi jadi patung tentu pikirannya kayak sesaji. Lah sesajine iku apa? Wong Arab tentu milih Al-An'am, raja kaya dikei wonten sing apik, dikei sapi sing apik. Wong Jawa dikei ndok apa. Kowe pikirane intine ku nek wis dadi wujud patung pikirane wong kayak sesaji. Sebab itu Kanjeng Nabi anti mati makhluk jenis patung itu. Enggak loh, suwe-suwe Indonesia tak ngoten. Misalnya presiden di patung, suwe-suwe anak putu kita dungan anak sore patungnya itu ya lagu. Mulane kena mati rasa di patung, rasa dikenang mati dada. Enggak Kanjeng Nabi juga tenan. Lha kula misalnya udah di ulama terkenal, kula pada bojo kula aku kena mati rasa kholis. Nanti seneng aku dan didongakno, tapi kira didongakno lah menuju swarga. Mergo tak mikir mari bulet-buletan ae maksudnya itu dulu begitu. Sampai Kanjeng Nabi ngendikan la'ana wahul yahud ittakhadhu kubur anbiya'ihim mata. Wong Yahudi ku laknat kuburan Nabi dadekno masjid. Andai kan tidak begitu, pasti kuburan Nabi ditampakkan. Akhirnya ijma' ulama ahli sunnah kuburan Nabi harus dinyatakan tidak ada semua kecuali syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuburan Nabi Ibrahim dinyatakan tidak ada oleh Nabi Muhammad. Nabi Musa juga dinyatakan tidak ada. Isa misalnya dinyatakan tidak ada. Meskipun orang bisa ngeklaim di Bethlehem, di apa Musa orang klaim, tapi Islam tidak boleh muni ziarah Nabi Musa, Nabi Isa, karena Nabi ngendikan la'ana wahul yahud ittakhadhu kubur anbiya'ihim napa? Masjid. Wong Yahudi dilaknati mergo anggere kuburane Nabi didadekno nggon sujud. Lah kenapa Nabi mangkel?
ciri utama nabi wong kon sujud ning pangeran. Tapi nek kuburan dadi masjid, pikirane wong tetep ana sujud ning manusa. Minimal mirip. Sebab itu sholat jenazah itu wajib tidak ada rukuk dan sujud. Meskipun umpama kita sujud kan sujud ning Allah ora ning jenazah. Tapi piye ngarepem iku makhluk. Piye ngarepem jenazah. Ya akhirnya sholat jenazah lah wajib ngadeg. Mergo nek ana rukuk ana sujud, berarti ana surah sujud di adamiyin. Ana bentuk sujud ning. Begitu juga kuburan Nabi. Tapi ya sembuh kalau sulit piye malah tradisinya itu nak kuburan ulama yang ngguri nih imaman. Jadi terperkara kan. Wah hampir takut ngono ngelu. Apa ngomong ilmu wis kadung orang ngomong ya kadung pisan. Mane kula kan bani-bani sing disarekno ning ngarepe masjid rata-rata ra nggih keluarga kula era anak-anake nggih kanca kula. Nggih kesuka-suka kabeh di sepuro babat lagi tidak kok aku ya fatwa haram tapi yo berkadung ngono ya, muka-muka di sepuro. Itu kan sudah repot enggak udah. Sebab itu kuburannya Nabi Ibrahim Musa itu ya oleh Islam itu dianggap tidak ada. Meskipun mungkin pakar-pakar situ sejarah arkeologi mengatakan ini di sini, tapi kita atas nama syariat Islam harus meyakini tidak boleh. Atas nama Islam kita meyakini tidak boleh, kecuali syariat Nabi Muhammad. Ya mereka itu tadi nanti terjadi pengkultusan yang berlebihan. Ya kita perlu kubur ambiyain apa? Masih. Nanti sampai saya ingin paham. Jadi salah itu kalau sudah awal itu repot. Ini misalnya kayak patung itu salah. Kita toleransi. Akhirnya ada patung Bathara Guru, ada patung Yesus, ada patung Hubal Lata. Masih tok patung itu mesti menarik. Menarik itu mergo karisma ini, mergo antike. Menarik pikirannya nggak kayak sesaji. Menasing ahli seni diminyai, minyaknya kudu khusus. Oh jenis apa minyak Sulaiman bisa itu. Nih waktu wong kayak santri kadung dikres. Wes kadung duwe pikirannya mesti minyai be ngekei apa kembang bobo. Karena ra duwe kan wes. Kulo nu haram, kulo dikres ibu mboten. Kulo keyakinan kulo nu mboten wani. Duwe tok mboten wani. Dal kulo jarene dikres tok tele duwe tok ra wani. Kok dadak mikir nopo? Ya kayak itu tadi bareng. Kok mana nak gambar itu ngono ulane bareng semalam pikiran narasi kayak jamuk bareng. Tapi ya wong piye sing gawe ya pinter. Pas pegangane digambar naga. Nagane wis melet mripate tajem. Lah kene kandhane iku nak rambut kayak sesaji iku Jumat kliwon mbok tangi mbok wedi yo delok. Dhewean bisa. Itu tadi makanya Rasulullah itu anti pati ini patung nanti. Kon menghilangkan betul. Lah repote sakniki patung-patung wis dianggap situ saja. Ini kasus-kasus Taliban ini. Patung Buddha terbesar di dunia oleh Taliban kan dibom karena dianggap simbol kemusyrikan. Itu repot. Namanya patung itu termasuk mengabadikan kemusyrikan. Karena itu tadi sekali Tuhan dipersonifikasi, dipatungkan. Orang pikirannya itu tidak asal usul patung. Pikirannya kayak itu sah. Ya ini sing dianteni Quran. Nanti kan Nabi nak ngendikan masalah patung wis masyaallah antipati orang Arab di swarga wong sing patung, wong sing adem. Ya sama ora tak ana terus. Mesti Gusti yang sing kerjane keras dari patung. Pokoke hukum kalau ngomong ngoten pokoke wong aten. Paham ya? Jadi sesasi ini hanya fase kedua, kesalahan level kedua yaitu dari kesalahan kadung gawe patung, berhubung bayi patung pikiran yang kepengen ngekei sesat. Ya kalau percaya lewat itu, gara-gara percaya lewat itu, kan ngekei sesat. Nah kalau kira percaya kan, jadi ngekei sesat itu salah level kedua. Contoh salah pertama meyakini ada, misalnya begitu. Ya bodoh ngekei sesat ini patung, contoh salah pertama kadung patung ada. Mana nak Musa Samiri itu pinter. Pak Afrojalahum Aidilan Jatadalahu Kuwarun Fakol Gaza Ilahukum Ilahum Musa Fanati Musa itu biye Pak Abdu Moro Gunung Turun saya ngomong pengiran nenggih malah ini keluyuran metu gulai sopo ngomong pengiran nenggih lah umpama tanpa patung wong kan gak percaya nenggih nanti kan gak percaya berhubung gaya patung wanti indah karismatik pengiran gobi di tempat-tempat ini terus dengan jadilah wes musolai kayak patung yang karismatik, ngomong sumpek-sumpek atau wedi.
Malah tadi kemarin ini hal-hal yang iso bersolusi kemarin ini. Cara kula niku mun tadi pun super hal gitu itu udah bener semua. Sing sifatnya patung terus jimat terus apa itu cara kula. Ya oke lah misalnya sampean terpaksa punya jimat atas nama budaya di monggo misalnya dia keris lekuk itu dia lekuk soko sumpah kono urus kamu dhewe tapi sing jelas tau dia keris mesti pikiranmu ora kok keris manfaat apa darat ora kudu diumbah kudu dikek kembang ya terus natijanya itu begitu dan itu yang enggak boleh oleh Islam enggak boleh ya memang ada yang ekstrim bilang itu musyrik. Ada yang nggak ekstrim sekedar bilang itu dosa, tapi tidak ada satu ulama pun yang berpendapat meniku sunnah. Yang perlu kamu ingat itu nggak ono yang berpendapat meniku apa? Sunnah. Anak bujumu atau kok kalungi kembang, keris teman kok kalungi kembang. Bon ini. Saat ini menyangkut pakanan. Terus dalam syariat Islam Nabi diputus dawuh la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala. Ya mari perkara meneh. Keyakinane Kanjeng Nabi. Barang sing donya halal kabeh. Sing haram muk batang. Ila ayakuna apa? Maitatan bangkai al-damam masukkan darah yang mengalir kabeh tidak kabeh nopo. Awak apa? Atau daging babi. Ini menyangkut di umur tahun sekolah terang ini. Itu untuk berikut. Sebab itu mazhab selain sapi itu longgar sekali jumlah al-muhallalat barang yang halal. Longgar sekali. Sangat-sangat longgar. Bahkan menurut Imam Malik kullu hasarotil ardi halal. Jika itu kan mancaping rapopo, mangan ulo rapopo, mangan badak rapopo, boyo rapopo. Karena yang disebut Quran haram hanya itu. Paling sial menyangkut pakaran ada sapi ini. Jadi sapi itu akhirnya kabeh haram. Imam Syafi'i gawe kaidah kewan sing bernama taring. Padahal sing bertaring pirang-pirang. Lah, nak jenis burung sing cucuke utawa sing keramane kuat. Jenise yo pirang-pirang. Nek kula nanti ditanggleti bocah kurang ajar ya ra iso jawab. Lah manuk sing taringe kuat ya kuat kabeh to, Gus. Misale manuk gendilang nggih kuat. Ora kuat tak cara musuhe, tak cara ular ya kuat. Misalnya titik itu cakare kuat ora. Cara rutin ora kuat dengan titik, tapi cara cacing. Ya kuat sekali, iso tinggal nyekel cacing iso gitu. Terus maksudnya kuat ukurane piye? Kalau dene kabeh kok haram. Makanya mazhab Syafi'i itu enggak banyak diikuti dalam hal makanan. Itu terlalu kebanyakan, yang diharamkan terlalu kebanyakan. Tidak bisa diikuti. Nah, kalau sering tak tambah rambut. Gus hukumnya mana Pak Cendet ya? Masuk tembi. Ya, kalau kan biasa tuh. Ya, lah, orang biasa. Kau orang mangan juragan tuh, mangan juragan. Nah, jenah orang mangan. Ya, kan mangan tuh belum. Kan boleh barang yang mau. Itu memang misteri. Masalah pakanan nak cara pulau, cara pulau. Saya kan pernah baca kitab Mizan Kubro, kitab-kitab mazhab Belanda. Kalau rata-rata ulama dalam hal ini mengikuti mazhab Malik, karena kebanyakan nanti yang diharamkan itu apa? Kebanyakan. Itu menjadi tabayun fikih. Ya manusia itu kan butuh gizi. Nah tapi haram wong melarat kan isane mangan sing ya bajing yo boyo yo. Ya itu makan yo lucu. Ya makanane boyo. Ya apa ya, tiba-tiba dia ini dipangan boyo. Wong anane ning mendingan dia ini dimangan boyo dipangan apa? Boyo. Makanya kalau jarang ya, sampai tulis takbir. Kalau jarang ya, saya tadi bawa kitab sarahnya Jalalain. Biasanya saya ada bawa menyejar. Biasanya ngerti. Kalau waktu halamannya ada sampai tulis halamannya 63. Nanti kita pulau halamannya 63. Sekali. Dan kita pulau boleh menyangkut makanan. Kalau waktu Bismillahirrahmanirrahim. Walau dapat dari sapi ini. Wa amma indamalikin fajami utuyur yajuzu akluha ma'adal watwar. Jadi cara Imam Malik semua jenis burung halal kabeh. Ya kecuali lobok nih, nopo terkelola, terkelola. Nggih.
Fayu krohu akluhu. Iku wae istisnae ora nate haram, mok makruh. Terus wa jami'u tibak makruhatun. Ma adal kalba al unsiyah. Jadi macan yo halal. Wabe halal. Serigala yo halal. Terus halal kabeh. Kecuali anjing al unsiyah, ora anjing liar. Jadi anjing sing wis nurut ning omah iku haram. Nak sing halal. Ben boten mana tuwa. Lho niku mawon ya, lho iki tak beri. Wa itu sibak makruhatun ma adal kalba unsia wal kirda. Monyet. Fati hima kaulani bil hulmah wal karoha. Iku wae kok didarani mok. Soben tak beri ini penting. Penting sekali. Kulo berkali-kali ngomong teng pondok sarang, teng pondok kulo. Kita ini nanti sebagai pemegang agama, ulama kan dianggap yang megang otoritas. Kulo setuju madzhab Imam Malik, meskipun orang Arab omongan boyo gitu, ora pantes lah. Maksudnya ya mesti larang barang itu, jadi kan mesti mahal itu. Nanti di era anak kita, mungkin cucu kita, agama itu malah janggal. Ibu kalau mau berak-balik masuk, kalau kita tidak tabak kurfidin, tidak kaya intelektual, nanti agama itu bisa tutup. Dan yang bunuh kita sendiri. Gara-gara kita bodoh. Misalnya ini ya, contoh paling mudah. Ketika secara penelitian, kiyong cara madzhab Imam Syafi'i sudah haram. Bekecot kira-kira haram. Nanti ketika pakar gizi mengatakan ini kandungan gizinya sekian dari efek samping. Nak mangan iki vitamin ini. Sementara titik yang yakini halal ngandung buru-buru. Ini masalah betul. Nanti itu ada era di mana orang meyakini kandungan gizinya ular, kandungan gizinya buaya atau keong atau apa. Itu kan banyak sekali sekarang di Eropa di mana diyakini keong ngandung sekian. Artinya secara ilmu gizi tidak janggal sama sekali, bahkan dianjurkan. Sementara kalau fakir meyakini halal. Sing mbok yakini halal mutlak kaya titik malah iso ngandung flu. Sebab itu kita kula waca, dadi nak wala-wali zaman wong wis ngono, ya wis olah mazhab Maliki. Sehingga kita tahu bahwa keharaman itu tidak atas nama Islam, tapi atas nama mazhab dalam Islam, yaitu mazhab Syafi'i. Jadi harame keong, harame kasaratul ardi niku mazhab Syafi'i, bukan haram menurut Islam. Islam yang tak gawe wa illa yakuna maitatan aw dama masfuhan aw lahmana wa Nanti kula waca jarak kula betul. Jadi yang haram itu wajame usibak makruhatun. Jadi semua hewan buas itu mau makruh tok. Dolan dengan nyate gajah. Misalnya jamaah tafsir Jalalain pesta gajah. Wah, keren. Lho kan Nabi kabeh lucu, sampean adalah tentara-tentara lucu. Dok niku cara Jawa cara ngen kula terenggiling. Kewan sing nak dicekel mungker niku. Terenggiling, cara piye lho? Terenggiling. Adina biru ya seni, jadi. Atau apa dia video-video kayak tri kayak rugen, ayo keluyuran. Jadi nak bar tengah-tengah perang, nak bingung kan istirahat ya keluyuran untuk kewan. Ya untuk kewan yang jenis sahabat tak kok. Ya Rasulullah ini halal apa boten? Ya Nabi mengenai jawaban kemudian halal. Aku kita kok dia labat tak. Nah dia aku nyakang labat tak. Labat tak artinya kan nyakang orang bopo. Karena berdi masak Nabi diaturi. Nabi niki kalau sisano lagi jenengan. Iku apa ndok? Ya tangan entek. Mboten Nabi. Nak jenengan radar kula radar. Masalahnya nak jenengan radar berarti haram. Orang halal tapi aku ora mangan. Jadi Nabi iki ya seni. Iya halal tapi aku gak. Ya andalane Nabi muni-muni lho nahnu ma'asir abi nabi cah mangan ngono ora pantes. Ora pakanane Nabi. Jadi kalau kula kan ya kita ngalami begitu kan. Misalnya kalau kewan-kewan yang ada di hutan. Kita ini kan kiai, pantasnya mangan sing umum-umum. Misalnya ya wedhus, kambing atau pitik. Tapi misalnya orang awam, bisanya makan daging kan daging-daging yang tidak diternak atau di hutan-hutan. Dan mau kafe atau makan bergizi. Buatan pulau buatan kuyon. Ini mazhabnya Malik. Imam Malik itu gurunya Imam Syafi'i. Jadi ya mestinya ya Imam Syafi'i yang buatan nurut ke guru nih. Nah itu
cuma sampeyan kadung anut Imam napa? Syafi'i. Nanti Imam Syafi'i balik lho, dene saya balik lho. Gurune muni halal dene muni napa? Pak gumune dene susah ya kok muni halal. Kan luwih gampang muni halal kan lho napa? Imam Syafi'i ya aneh muni halal kok gak gelem. Paham ya? Ini ku tenan. Ya kula waca iki. Wa amal khairu wal biwal wal hamiru al unsiya fama syuru madzhabi Malik anaham harman. Tapi anak Imam Malik jarang malah haram. Jarang kuda. Kuda itu haram. Tapi sing al unsiya sing wis jinak. Jadi yang bisa biasa dipakai. Tapi nak sing wasiah kuda liar. Susune barang susu kuda liar niku halal. Bon. La wa masyhuru madzhab Syafi'i ibaatul khairi dunal biwal wal hamir. Imam Syafi'i ya aneh, darani nak jaran halal. Tapi khimar sing mirip haram. Imam Syafi'i pacar senine wa Syafi'i. Wong kiai ngalim tuh langit dengan takoki madzhab Syafi'i itu pusing. Perkarane iku. Manuk sing haram sing cengkramane kuat. Lah kuat ukurane sapa? Masuk manuk apa wae nak cara ulah nggih kuat to. Nggih boten. Pitik nak cara cacing kuat boten. Kuat sekali. Model pitik pakanane letong kotoran manusia halal. Iwak lele pakanane kotorane manusia set halal. Haram ya? Halal ya mazhab iman. Padahal pakanane iwak lele iwak pitik itu janggal banget. Apa itu? Mestinya itu halal macam, pakanane daging. Tapi mazhab Syafi'i macam itu. Memang masalah makanan hampir semuanya haram. Mau semacam aneh, malah ini pulau kita ya. Jadi yang jelas saya baca ini punya kepentingan secara sisi ke depan. Kita nanti di era cucu kita agama itu diikuti. Tapi tetap pengamatan rasional lebih kuat. Itu tadi, misalnya orang akan melihat gizi ayam berapa. Kalau gizi bekicot berapa? Setelah diteliti ternyata gizi bekicot misalnya lebih banyak. Dan lebih dianjurkan dalam kondisi masyarakat Indonesia yang tropis. Tak lucu tuh. Lah nanti kalau begitu kan berarti orang lebih tertarik bekicot. Sementara aku lebih tertarik ayam. Ayam dinyatakan bulu Praworo ben arah intikal mazhab. Sampai milih, nah misalnya kita alami kondisi itu milih intikal mazhab nopo tetap sapi. Buat flu burung nggak lah, yang penting halal. Dia mikir. Ya tuh gale kasus tawaf kasus kita misalnya teng Mekah, mazhab Imam Syafi'i lanang wedok ketemu jarak batal wudune. Itu kan berat saat kita tawaf misalnya. Liyane mboten enten. Mazhab liyane kowe awal maksumun nisa sing wudu batal nak kita demek wong wedok. Demek iki demek. Ya mazhab liyane ngoten tok, nak demek batal, nak didemek. Karena yang lebih bedane to, wong demek mesti ana unsur ngawure itu didemek korban. Wong Quran ya sing difonis awal maksum kamu demek wong itu. Iki bakatane aku didemek. Naboki wong haram atau ditabok haram. Ya kan? Nggih sampean jotos yang haram ati jotos. Kadang mazhab Syafi'i yo ana. Demek sing didemek padha batale wudu. Ya sakit kok sing didemek, ora melok-melok. Lha itu mah sama delok nang fikih-fikih liyane Syafi'i yang didemek al-marhum tidak. Karena ya janggal wong korban kok. Itu kali mazhab Imam Syafi'i, kalau bolak-balik master, Imam Syafi'i darani, asu iku najis. Najis ya asu kudu suci pengki itu. Dalile idza wala fi ina ya hadikum al-kalbu falyasilhu tab. Nah asu dilat yang ada ngombe, ada, iku basuh pengki itu. Dari Imam Malik, ya basuh pengki itu nak dilat, nak kesentuh ya apa, dilat yang nyentuh lebih. Rukin pacaran demek orang mati jamuk nak dia. Oh dia nak nyentuh mati pacaran. Jadi memang dari guru Imam Syafi'i yo keliru. Dilat ya dilat nyentuh kayaknya. Mesti wong dilat, wong asu, wong nganti dilat gelas. Itu pancen sensitif waktu dibasuh tinggi. Lah nek sing didilat itu trimo tembok. Ah barang-barang ora penting, nabi dhewe gawe pikinani ada ya ada. Misalnya gue sandalem ke ide kucing kan biasanya si ide ketum
Ya kudu dibedakno kok tuh wetan. Kowe pacaran mbok demek mungkin mertua rapati ngamuk mbok dilatih. Wah, jadi Imam Mazhab Syafi'i itu ya kadang gagal begitu. Makanya terus ada kitab-kitab yang nerangno mazhabul arba'ah dibanding-bandingno. Cara nyaian ono sekolah perbandingan. Tenggene santri ki apa waktu al-fiqhu ala mazhabil arba'ah itu dibanding-bandingno. Kadang Imam Syafi'i ketok aneh, wong bilang sampai mutlaqul mulamatal dipadakno. Dari Imam Syafi'i waqita bil bulugh mutlaqul mubasyarah. Sebagaimana dilat apa ae ketentuh ya dibasuh pengki. Ya janggal menyentuh oleh dilat di mana? Ya ekstrem dilat. Oh dilat ekstrem banget. Wah itu iso dipateni wong tenan. Bojone wong ketentuh kowe ora mesti dipateni mbok dilati. Ora tapi piye wong dilat ambek napa? Nyentuh. Terus dewe Kanjeng Nabi fi ina ya hadikum nek ada. Ya ada itu posisinya kan spesial, misalnya tempat minum, tempat makan. Tapi misalnya kena sandal. Misalnya aku dilatih sandal. Ya kayak sampean, misalnya kucing dilatih sandal kan ini biasa mbok. Tapi nak dilatih sedok. Bodoh-bodoh dilat. Tapi objeknya kan beda, sitok sendok, sitok sandal. Itu termasuk keunikan mazhab Syafi'i. Jadi protek terlalu melindungi, terlalu nopo. Mulane kula biasa yang tinggal mazhab kula. Kula biasa zaman kula kontrak ning daerah kula nate kontrak teng Imbang daerah aku. Santri kula kan kakak sing ngaji. Gus ora tau bahasa seperti itu, gak biasa-biasa. Kula tak guyonan. Mazhab Syafi'i bingung menyangkut tafsir. Jajal Kiai sak Indonesia takon. Balane asabul kahfi kok, siapa mesti asu. Wong wakal burung berarti itu mikiro ayi napa? Bilasi. Kewan paling mulya apa? Sing swarga dari ahli sunnah ya asu kit mesin basuri Imam sinten asabul. Nah, kewan paling pinter cara Quran ya asu. Wa ma alamtum minal jawarihi mukal libin. Tu'allimuna gunna mimma allamakum. Tapi kita menajiskan asu sedemikian ekstrim. Nah, cara kula wis kudu mazhab Imam Malik. Nek ditilati gelas tak bantu begitu. Nek ketentu biasa ning dalam terus belajar ing Medina enggak. Safarang riyen kanca-kanca kula juga sumbang kena aku gak malah wong ketentu dilat ya kecuali ditilati. Lho tane teks hadisnya sendiri ku dilat. Idza wala fi inaya adikum alqal fal yasil napa? Enggak apa-apa kita istiqomah aja enggak apa-apa. Lah mazhab Syafi'i yang paling baik itu dalam hal sholat. Mazhab liane kacau ini. Cara Ahmad bin Hanbal itu sholat katoan cekak baca SMP halal. Hanya sah. Juga cara Ahmad bin Hanbal aurat itu asal atas. Wong lanang auratnya asal atas. Jadi kira-kira katoan cekak model di SMP pun sah. Alasannya Ahmad bin Hanbal ya masuk akal. Nah alasan masuk akal. Kanjeng Nabi nak ngendikan kan ya nyakan. Aurat iku mabena surah wa rubah. Antarane udel gedeng. Lah ya antarane pasti tinggi. Ahmad Hanbal milih iku, pas asal-asalan iku. Lha nggih to kaya kula misale ngomong. Misale sing diarani Magelang putih. Magelang iku antarane Jogja kalian Temanggung. Masa Jogja sampai Temanggung Magelang kabeh. Lah Imam Kanjeng Nabi ngendikan aurat iku antarane udel sampai deng. Lah yo pasti ning dia kudu ditakon ora kok terus kan. Misale omahe Ruben antarane omahe iki mbek iki, mosok iku telu omahe dekne kabeh. Lha nggih to nggih. Mestine kan mung sitok sing antarane omah loro kan. Misale omahe Ruben antarane omahe A mbek C. Ya berarti sitok kan ning tengah iku kan. Ora kok ABC omahe Ruben. Lah cara Mas Gambal ora mungkin to nek iku artine kabeh gak mungkin. Kudu salah sih. Iku mazhab. Nah sampai kiamat malah kadang-kadang sama Cina perbandingan mazhab. Itu kan sami kalian menyangkut kafaroh pas haji, wasaf aten idarudadu. Tiang melanggar tertentu dalam masalah haji, ya, kalau seingat mawon. Itu kan poso 10 dino. 10 dino sing telu diposo fil haji. Fatiha musalah sate ayamin fil haji. Wasaf aten idarudadu.
Lan poso 7 dina nalikane mulai. Dari Imam Syafi'i kudu poso 7 dina nek wis ning omah. Jadi misale wong Indonesia kaji nek ning omah lagi bayar poso 7. Dari mazhab Malik Abu Hanifah yo ora. Pokoke pas balik kanan ke Mekah soleh poso. Ya misalnya kaji riyen kan nganti 3 wulan, 2 wulan, potone perjalanan ya gak masalah. Ya tapi dari Quran wis Bali ya, Bali wak ndek sisi loro. Misale Rukin dolan tenggen kula. Sekali pamit Gus kula badhe wangsul metu ke omah, Rukin wis Bali. Mbane metu ke omahku tak arani ba. Tapi dari bojone Pak Rukin rung teko wong omahe. Lah Quran ndikane nyata nak Bali, ya Bali cara ditamoni, apa Bali cara keluargane. Ya kok sekolah ngoten. Sekolah tenteng mulai dari kepala sekolah, anak-anak sudah pulang. Tapi dari orang tua nih belum bu. Lah itu cuma mazhab beda Quran ngendikan nyata nak Bali, ya Bali piye? Bali cara. Lah pari perkara ya. Lah malah enak bodho aman anut mikir barang. Wong bodho ya penting. Dadi ora mikir sing ngono. Ayo damai. Ana muni nasib, ana muni nasib. Kado pitu, ana muni pitu damai. Ya berkawan bodho berkah. Berkah partai bodhone bodho. Kon PKB, PKNU, kon D3. Jadi ya berkah wong bodho berkah wong pinter. Wong bodho iso nguripi wong pinter gara-gara bodho diakali wong pinter juga. Jadi wong bodho luwih berkah dibanding wong pinter. Paham ini menyangkut masalah. Kalau terus lagi menyangkut masalah. Kalau waktu tak pilih. Terus wayah rumu indah Syafi'i kutu binatin. Jadi wami kelapin minator ini. Jadi kalau waktu ini sampai tulis di tanggal tentang kitab pulau itu tak pilih nomor 6, nomor 53 nih. Fajami utuyur wa amma indah Malik. Fajami utuyur napa ya juzu akuha ma'adal waqt fakaliha utawa fai produk aku wajah musibah makruhatun ma'adal kalka al-unsiya wa al-insiya wal kidda fi ma qolane bi kurma wal karoha. Terus wa amal khairu wal ziwal wal hamiru al-insiya fa masyhur madzhab balik anha muharramatun. Terus wa masyhur madzhab Syafi'i fa atul khairi dunal bir wal hamir. Dan ketika arah enak itu kita kalau ada makanan-makanan yang secara teori badan puspom, badan penelitian makanan bergizi dan baik, kita kan dua alternatif itu. Anggapnya aja tema. Nah, itu kan itu puspom rekomendasi PT Indonesia kandungan flu burungnya sekian, indikasi flu burungnya sekian. Sementara begitu dinyatakan bebas masalah misalnya. Kan dia tetap mangan di. Nah, era ini tetap mikir, dia emang begitu tetap. Oh ya mikir tenang, masalah tenang. Derajat pas-pasannya mangan begitu pas tenang. Tapi era anak cucu kita tentu cara berpikir agama itu beda, yang rasional diterima, yang enggak. Cara pulang ya sudah kita intikal mazhab Malik saja ya. Yang halal kabeh, sambil gak nyabu, ngeplan. Sebab itu walil hatu bima dzikra bis sunnah itu berarti Imam Suyuti sedang mengikuti mazhab Syafi'i. Jadi kalau mulai dawuh walil hatu bima dzikra berarti nama Imam Suyuti sing aran Jalalain sedang mengikuti mazhab napa Syafi'i. Mulane dianggap ngendikan walil hatu bima dzikra bis sunnah kullu bi nabil minatifa wa mislabin minatri. Menurut pertanyaan. Wa ala ladina hajilan yang atas yang Yahudi semua Yahudi haram nangaram ingsun kula di dufur ini saben-saben sing duwe di buku. Wa wa kula di dufur kuma perkara lantas program ora pisah-pisah. Maksudnya ora berbentuk jemari ini. Maksudnya buatan berbentuk jemari, berbentuk kados apa asal diurut pira-pira di sini. Kula di dufur kali pilih kaya dene utawa ni amilan percaya. Wa minal bakori lan sangi sapi wal gunami lan wedhus. Haram nangaram lan ingsun ali mengatasi wong Yahudi suku maguma ing pira-pira gajah-gajah ikilah bakor lan gunami itu bisa gajah tebal. Wasak malku lalang gajah sing ya gajah ini jenis gajah standar sing ahli kewan sing ora. Ilama kecuali perkara niki sarai ini sakmu jawa iki hayawan. Ya gajah sing pinggir-pinggir daging. Ilama kecuali perkara hamalat ingkang gawa
guruma apa gebere ikilah bakor lan lunak. Matri seperkara alika kan gumantungan apa mabihar lan sukum minggu sang ilah ya. Awang ma'al amalat utawa gawa ikilah sukum utawa ini apa al-hawaya apa pira-pira napa khusus al-amat tegese pira-pira khusus. Jamu hawiya al-hawiya awal perkara istara kang campur apa mabihat lan hal. Minggu sang ilah mahamalat guruma wa tahmul alya. Yaitu gajah yang menggolongi bokong guri karena ilalang muji halal maring mengikuti dari kata krimu te mengkono-mengkono keharaman ini jadi nabi malas yang cenderung mengikuti di kelas latakin dibagi sebab ngani koyone mengikuti bisa begitu sebab kedoliman yang mengikuti dimakan perkara apa kurang bisa mafi surat ini tak dalam surat itu wa inalan satamne kita ulah posisi ini wong sing berkafir fi ikhbarina ing dalam mulainya ke kabar kita wa mawaidinan biro-biro ancaman. Fa inda terbuka mengko lamun padha gorohna sapa wong Yahudi ka ing sira Muhammad. Sima ing dalam perkara kita kang teka sira Muhammad dihilang. Pakung ngomong dapat sira Muhammad baru marang Yahudi roh hukum itu rahmati wasiah. Roh hukumne pangeran sira kabeh itu rahmate iku zat ing rahmat wasiah kang jembar. Hai tulang yu adilkum sekiranya orang nyepetno sapa Allah kuming sira kabeh bil ukubati lan penyiksa. Wa filan iku tetep ing dalem ilah dawa talab kupun utawi nyeneng-nyenengno utawi gawe alus bidu ali melawan ngajak-ngajak wong Yahudi dalem iman iman. Wala yo filan ora ditolak apa basuhu apa siksane Allah ada budi siksane Allah ida jana dengan sik teko apa ada. Ani kaum sanging kaum muslimin akan kesorak. Saya guru kata ngucap sopa lagi atroku wong sing musyrik lausa Allah. Yang berarti sami jalan keterangan kula bahwa orang musyrik yang sering muni-muni Allah lausa Allah. Lausa Allah ngertakno sapa Allah ma atruna mongko ora nglakoni musyrik kita lan yo kita wala ukuna bapak-bapak kita. Wala haramna lan ora gawe aturan haram-haram kita min sanging perkara. Jadi wong musyrik nek nanya Nabi Muhammad, "Mat aku musyrik kersane Allah. Aku gawe aturan sing aneh-aneh kersane Allah." Pak Israfuna mongko te musyrik kita wa tahrimuna lan oleh gawe aturan haram-haram kita iki yo dimaksiati lan kersane Allah. Bahwa mongko te Allah ya rodit rido bilan silakan. Mulane wong musyrik kadang iki masuk akal yo. Enggak Nabi ngomong. Iku lho ora melarat sedekah keimanan. Lah dene ra kelar mangan berarti Allah ngertakno dene ra kelar mangan dan aku ngekik mangan tentang kersane Allah. Iku dene melarat iku atas kehendak Allah. Nah aku juga tentang kehendak Allah. Ini disebut di surat Yasin wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakum wa qala alladziina kafaru lil ladziina amanu anutimu man sing law yata wa unaat. Jadi yang ketikon kuwi sudah kok sampe wong larat-larat. Jadi piye? Qala alladziina kafaru ladziina amanu komentar piye anutimu ana to nek keimanan kita man ing wong sing law yata wa unaat. Dia nanti raklar mangan atas kehendaknya. Jadi kita butuh harus kehendak. Iya gitu. Ikan jawab Allah, begitu betul. Jadi anutimu man sing lawya ta Allah udah faat. Allah dhewe minane keimanan, malah kok iki. Akhir kabeh. Sebab itu ning Quran diwalik, ora ana mayuti ilah gak ora mayuti rasul faqat apa. Sing taat rasul dianggap taat Allah. Mergo muni Allah tanpa aturan kok rumus musyrik. Sebab itu Quran diwalik mayuti rasul faqat. Kowe nek kepen taat Allah carane taat rasul. Mergo nek taat rasul berarti prosedur cara kita taat Allah sesuai standar prosedur sing dikehendaki Allah. Tapi nek taat manut versi dhewe kok iso gak lucu itu. Allah ora salat sing penting atine eling Allah meneh posisi Allah. Nek kok musyrik kowe kok musyrik kena apa? Kersane Allah. Mana tadi marah ini, Allah jelas di marah. Kalau musyrik, jadi dia dipikir nak sesuai syariat ya Allah, nak orang ya gimana ngai lah. Sampai menyapa anutimu malau ya Allah, napa? Sama kayak Pak Israfuna wa tahrimuna bimasiati, fawarodin bi. Qala ta'ala kadzalika kadzdzabal ladina min qabl. Kadzalika mengkon-mengkon kabeh kama kadzdzaba haula kaya oleh goro sapa haula. Kadzdzaba goro sapa alladzina wa akeh qabli sanging dirungi iki lah kaum rusuli. Gorono rusulan ing boro-boro utusane Allah. Hatta gatu sigo miciki sapa ngakeh kasana ing kita ada banan detik kita. Kul mutawassil Muhammad hal aidakum min ilmin.
hal ing daku ana ta ana ing sanding sira kabeh min ilmin sanging ilmu. Lah kowe kok ngeklaim ngono apa roh tenan? Di anawa lan satune apa rodin kurito bidalika lan ngono kabeh. Patuh ridu mongko ngetokno sira kabeh ing dalek lan maring kita. La ilma indakum ora ana ilmu mujud tidak mono ing sandinge sira kabeh. Iya tabiuna illa gurna. Terus bagian kiran kintab tabiuna illa gurna. Ora ana sira kabeh illa gurna kecuali ton. Iya tabiuna illa gurna. Tapi sampean ngono intat tabiuna la jenenge kabeh iki masalah-masalah kiroah. Ora ana sira kabeh illa gurna kecuali ing penyangkaan. Wa in antum lan ora ana sira kabeh illa takrusun kecuali mu. Duga-duga sira kabeh. Jadi alasan itu mau gawe-gawe kabeh. Ela ilmu keserana ilmu mujud tidak kumono ing sanding sira kabeh. Mata tabiuna bidai ka ila guna kecuali penyangkaan. Wa in antum lan ora ana sira kabeh ila takrusun. Kul hal indakum ilmin fatukhrijul lana in tabiuna ila guna wa in antum ila takrusun. Wa in antum lan ora ana sira kabeh ila takrusun kecuali menduga-duga sira kabeh. Tabiuna tegese goro sira kabeh fi ing dalem. Mata tabiuna tegese kita nama kajari kata gatal lagi namin kopim hatta zaku basana kul hal indakum indil fatukhrijulan in tattabi'una ila sunna wa in antum lan ora sira kabeh ila takrusun kecuali nyangka sira kabeh utawa duga-duga sira kabeh takbibuna tegese goro sira kabeh piye ing dalem ilah